State asida laidik haibagi chang wangkhat labashu miyamdi wakal tabagi chang watpana turel khongnung da plastic yauna moda kaising langthokpagi thabakti leptri masina maram oiraga handaki sing ichau matungda nambul turel asi plastic ki pambi sing haubaga pangkhak oire hiram asigi matangda impact news tagi pauda mama Manipur da anauba species ama hek tholopa haibadi malangi tongan tongan mafamsingda phangdaba species ama tholopa matamda Manipur gi miyamna harawnai maruina akhoi sangai aduga sirolina singba si palakpa matamda Manipur asi malemda masak tai haiduna lamdam asigi miyamna harawnai adubu hojik miyamna uriba asi akhoi Manipur da hantak nauna tholakpa adugumba species makhal ama nena miyamna lawba yaraba haitare maramdi hantakki Manipur da thokiba ising isaugi adugi matungda nambun turen manungda uba plastic ki oiba adumba pambi makhal gi type ta lairaba mawongni miyamna urise akhoi plastic ki tongan tongan ba polam kaya ama akhoi nambun turen asida akhoi napi sing asida loina pallakanda hojikse plastic ki oiba au pambi kya nambun turen khonungda hawgalaga hantaki sao du da nauna tholakpagi adumba mami aduni miyamna hojik urise masida thadar ise akoi sargadagi thadar akanda haiba plastic ki polam chairem sing asi leiba nate khogi lairai su hairaba mioi kaya na tilliba Imphal city mayon pharo kanda adudagi haiba turela sigi nagyata leiba miyam kaithel da tilliba miyamna thadarakhiba adumba plastic sing adunani asi sidai sida anauba species amagumna nambun turen manungda urise masi oiba phibam masi laingakna khoi matam sana adumba miyeng sangbi dabadagi thoi haiga doibra natragana akhoi gi Manipur gi miyamda maroina khoi education gi mangala si lairakpana maram oikanda plastic asi gi sijinabana akhoi miyoibada kadai phauba ya na shoglakpage haibasi khanglakpadagi masa masa gi yumda laiba plastic sing asi akhoi manghallage haiduna sumba masagi yumda soktraga loire haibi wakhalonda miyam tinba mafam miyangi oiba public placing da akhoi langthotnarakpadagi asumlaba anauba species asi thoklaklabra haibasi asau wahang ama oigadori Nambula tari plastic bottle sing lokta yogidoni and the lokta te strengthen no water man chain a chain be sing natabani magi sida tari be jaga sida plastic dum dam tawra kanda sahil sangsina yamdo sahi chani chhum hena khoi nammaga le plastic mayam khoi tawbul je thengna rabne khoi tum ada plastic sing si khoi na khangi dungai magi kuithara kanda mai matonda degraded to process am leji monda adi plastic se sabe molecules ni maton kaithajare hai nga aduna masagi microplastic ai min ubungam da badu plastic makal kaithara plastic molecules je chasin kharaga nga gi fat deposit tawraga nga gi sadong do khonung sara kanda miyobe khodung la kanda cancer oibagi sangyang wangi ko khoi sin da ba da na sinaraga su magi arem khaksin phom jan thambiraga di phom jan dispose to sang ne ba khoi da Plastic bottle thingba single use plastic thingba bese kanagi makuta lei habi matamda mayamna nusibidana koi Manipur pollution control bogi chami loina hapseri ba igi kuta leite Manipur gi adum loba gyan tarba koi parja miyam gi kuta leibana maram oirakanda koi Manipur da hujik nambun turel amadi atopa jaga singda single use plastic adagi bottle sinai besinga se koi miyam punna gyan tabinar kanda Manipur gi adum environment adum pithibi gi adum environment kanna khona bada Manipur gi parja miyam mating pangpiu karamba mongda karamba mechanism sizinnarakanda asumlaba plastic polam sing asina khoi miyoiba khunai amadi mahausa gi saktamda khoi kairak halloidage haibagi matangda khoigi miyamna su wakhan tabagi tangai phadaba ama lairi loinana
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯉꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤꯁꯨ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯄ꯭ꯂꯥꯁꯇꯤꯛ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯤꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯑꯦꯛ ꯂꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒꯁꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯏꯝꯄ꯭ꯂꯤꯃꯦꯟ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯅꯍꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯩꯉꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤꯁꯨ ꯑꯀꯟꯕ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯄꯥꯏꯈꯠꯄꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯇꯉꯥꯏꯐꯗꯕ ꯂꯩꯔꯤ ꯏꯝꯄꯦꯛ ꯅ꯭ꯌꯨꯁꯀꯤꯗꯃꯛ ꯀꯦꯃꯦꯔꯥ ꯄꯔꯁꯟ ꯑꯦꯜ ꯀꯕꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯔꯤꯕ ꯑꯩ ꯏꯁꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯅꯝꯕꯨꯜ ꯇꯨꯔꯦꯟ